פיין, אונז האלט מיר דא דף עיין ט' עמוד ב', און די שיעור איז לעילוי נשמת חיים אברהם שלום ירוחם בן ישראל דוד, און אויכעט די שיעור איז געספאנסערט ביי מענדלסאן'ס פיצא דא ביי אונז locally, טאמס ריווער, כ'האב אויך געהערט אז זיי האבן געעפנט א location אין בארא פארק לעצטנס, פאר די וואס וואוינט דארט, און anyways ס'איז די ניין טעג און מ'האט נישט וואס צו עסן, קען נעמען די קינדער עסן פיצא, כ'האב געזאגט אז. מענדלסאנס האט לעצטענס באקומען א review, א five star review פון איינע פון מיינע זין, אונז נעמען דארט די קינדער ראש חודש, נעמען די קינדער עסן פיצא, אבער אויך א וויכטיגע זאך, ראש חודש דארף מען טון עפעס special, ס'דא וואס גייען special בגדים, די קינדער גייען א ווייסע העמד, ס'דא וואס נעמען די קינדער צו ice cream, און מ'דארף עפעס טון ראש חודש, נישט נאר א יום טוב פאר קינדער, מ'דארף עפעס טון special ראש חודש, מ'האט גענומען די קינדער דארט און. איינער פון מיין זין האבן געזאגט אז ס'איז unbelievable, און האט זייער זייער ליב פיצא, און ס'איז א וויכטיגע הסכמה פון אים, ער גיבט אזעלכע reviews יעדע מאל, anyway, so ס'איז א וויכטיגע הסכמה, איז יעצט די ניין טעג איז שטיצט מען די מוסדות. אונז האלט מיר דא אינמיטן א סוגיא פון עסן פליישיגס, די סוגיא דא איז אזוי, אותו ואת בנו, איז אותו ואת בנו האט מען געזען עס האט זיך אנגעהויבן מיט אותו ואת בנו, מען האט אריין געברענטשט אין די סוגיא פון פון א פון די פון די biology פון א mule, פון א פון א פערד, איז אזוי, איז די סוגיא איז אויב חוששין לזרע האב אדער אין חוששין לזרע האב, די אמת איז מען האט געזען וואס איז נוגע די דריטע סוגיא אויך האט מען שוין געזען, מען האט שוין געזען דריי סוגיות, ניין די אמת איז דארט איז זיכער נישט דארט די תורה ביי ביי שילוח הקן, אבער על כל פנים מען האט געזען. אזוי, ס'איז דא א נושא צו חוששין לזרע האב, עס איז אותו ואת בנו, די תורה זאגט אז מען טאר נישט שעכטען איין טאג אותו און בנו, די שאלה איז מיינט דאס נאר די מאמע מיט די קינד, צו דאס מיינט אויך די טאטע, דאס איז די שאלה צווישן חנניה און די רבנן, לויט די רבנן איז דאס נאר די מאמע, ווייל זיי האלטן אין חוששין לזרע האב, און לויט די לויט חנניה איז אפילו די טאטע אויך ווייל יא חוששין לזרע האב, די גמרא זאגט דאס איז נוגע אויך אין נאך א סוגיא, צו א mule, וואס משה אויבערלענדער געזאגט אז א mule איז נאר אויב די מאמע איז א חמור און אויב די און די טאטע איז א פערד, אויב די אויב ס'איז פארקערט איז דעמאלטס הייסט עס עפעס א הי היני היני פיין. על כל פנים איז די שאלה איז דארט יעצט לאמיר זאגן די מאמע איז א לאמיר זאגן די מאמע איז א א חמ לאמיר זאגן די מאמע איז א פערד ווייל דאס האט די גמרא גערעדט so לאמיר זאגן די מאמע איז א פערד איז יעצט איז איז אזוי. לויט די חכמים איז אים, דעם דעם בחור, קען מען דא סיי בנוגע breed ן סיי בנוגע חרישה, קענסטו, האסט אלע options, סיי מיט א mule, לכאורה אפילו, אזוי האט מיך משמע געווען, מיט א pure-bred פערד און א pure-bred חמור אויך, everything goes, ווייל חוששין לזרע האב, so ער איז בו בזמן סיי א חמור סיי א פערד סיי אלעס סיי א mule, און לויט רבי יהודה איז איז ניין, איז ער דווקא, און די גמרא האט געזאגט אז נישט נאר ער איז דווקא אזוי ווי זיין מאמע, ס'קען זיין, און אזוי איז די גמרא געבליבן אין חומרא, מ'דארף חושש זיין די חומרא, ווען אונז זאגן מיר אז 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 אין חוששין לזרע האב, אין חוששין לזרע האב מיינט איך קען נישט זאגן זיכער אז ער איז די מין פון די טאטע, ממילא ער איז אפילו נישט די מין פון די מאמע אויך נישט, ער איז ער איז. מען דארף אלעס חושש זיין, און ממילא אזא מין וואלט נאר געווען מותר במינו ממש, מינו ממש וואלט געווען אז אויב דו האסט איינער וואס איז א זון, די מאמע איז א פערד און די טאטע איז א חמור, קען מען אים נאר צוזאמשטעלן מיט איינעם וואס די מאמע איז א פערד און די מאמע איז א פערד און די טאטע איז א חמור, אזוי רבי איך האב געזאגט און איך געדענק נישט. ס'דארף זיין דווקא די זעלבע זעלבע זאך, און anything else אפילו א mule אליין וואלט נישט געווען מותר, קל וחומר א pure-bred חמור און א pure-bred דאס. על כל פנים. דאס איז מיר געבליבן איז אז נוגע די סוגיא פון חוששין לזרע האב, סיי ביי אותו ואת בנו און סיי ביי לא תחרושו שור וחמור יחדיו ולא תרביע כלאים, וואס דארט איז אים נוגע בנוגע די mule. יעצט גיימיר זעהן נאך א סוגיא, און די סוגיא איז עפעס מ'האט אין גאנץ שס, עס קומט ארויף טויזענט מאל דא די סוגיא דערפאר, און דאס איז א קוי, ווי די מלמד אין חדר האט געזאגט, א קווי, און די מלמד איז געווען wrong, אזוי ווי אסאך אנדערע זאכן, ס'איז א קוי, אזוי ווי ס'איז דא אין אלע מדוקדקי משניות, אין כתב יד קויפמאן, און אנדערע אבער אויך ווייל די ו' איז א ניקוד, די ו' איז נישט קיין, אזוי ווי די שם הוויה איז די שם הוויה, די ו' איז א נקודה, די ו' איז נישט א א consonant, ס'איז א vowel, איז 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 דאס איז בכלל, ו' איז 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 א חולם, און וועגן דעם ווען די ווען ווען די Jehovah's Witnesses זאגן א ו' איז זיי זענען עם הארצים, ווייל זיי וואלטן געדארפט לערנען פון די פון די פון די תימן'ע און פון די אלטע ספרדים אז ו' איז ו און ס'איז א נקודה און ס'איז נישט קיין ס'איז נישט קיין ו' און ממילא. איז ס'איז מתחלף אויכעט אמאל א ו' מיט א בית, אבער אין general איז דער כוי איז א כוי איז נישט קיין כוי און ושלום. Anyway, איז so דעם כוי וואס איז ער? ווער איז ער? דאס איז א גרויסע complicated סוגיא, און מ'וועט זען אין די גמרא אליין איז דא די דריי פיר פינף זעקס זיבן שיטות וואס ס'איז, צו איז א מין בפני עצמו, צו איז בכלל צו איז א מין בפני עצמו צו איז א כלאים, די ערשטע רוב פון די בלאט גייט אננעמען מיט א הנחה פשוטה אז ס'איז א כלאים, און ערשט שפעטער וועט מען זען discover ן אז ס'איז א מין בפני עצמו, און די מין בפני עצמו גייט מען אויך זען צו איז א מין חיה צו איז א מין בהמה, דאס איז נאך א שאלה, אבער די ערשטע די ערשטע introduction צו די די הבנה אין די סוגיא איז אז ס'איז א כלאים. ס'איז א כלאים. איז די כלאים קען מען טון אויף צוויי אופנים. ס'קען זיין א כלאים פון צוויי בהמות, א שעפסעלע מיט א ציגעלע, און ס'קען זיין א כלאים פון א חיה און א בהמה. דאס איז א הערש, נישט א הערש, א צבי, א צבי איז נישט קיין הערש, א צבי כידוע איז א געזעל, איז אדער א הערש, מ'האט צופיל זאכן דא דאס אין איין טאג, אבער יא, יעדער ווייסט, דאס איז א גמרא חולין, אז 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 א הערש, א צבי איז נישט קיין הערש. על כל פנים איז א צבי און א ציגעלע. יא, דאס זענען די צוויי וועגן וויאזוי מיר קענען מאכן. איין וועג, לכאורה ווי די גמרא פארשטייט, איין כוי איז א א ציגעלע מיט א שעפסעלע, דאס איז version number one. Version number two איז א א הערש מיט א שעפסעלע. יעצט לאמיר גיין ווייטער, אה, די אמת איז, ניין, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, כ'האב געחושט, כ'האב געחושט, ווייל איך האב פשוט געליינט די ערשטע דריי בלאט פון די, דריי ווערטער פון די בלאט. כלאים איז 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 א ציגעלע מיט א שעפסע, דאס איז כלאים, sorry, cancel וואס איך האב געזאגט די לעצטע פאר seconds. ווייל אונז גיימיר דא אריינגיין אין די סוגיא, so כלאים, דאס גיימיר לייגן אין די זייט, יעדער ווייסט כלאים, ס'דא א שעפסע, ס'דא א ציגעלע, אפילו זיי זענען איין מין צאן, ס'דא א כלאים, דאס איז כלאים, דאס טאר מען נישט ברענגען אלס א קרבן, און דאס האט זיך זיינע הלכות. יעצט. אבער למעשה די איסור פון אותו ואת בנו איז נוהג אין אים, ווייל אותו ואת בנו איז נוהג ביי אלע בהמות, so ס'איז נוהג מצד זיין טאטע איז נוהג מצד זיין מאמע, so regardless איז כלאים איז נוהג אותו ואת בנו איז נוהג ביי כלאים. די שאלה איז דעם כוי, די כוי קען מען מאכן אויף צוויי אופנים, right? ס'איז א חיה מיט א בהמה, א הערש מיט א שעפסעלע, און דו קענסט עס מאכן די טאטע אזוי די מאמע אזוי און vice versa, און ממילא גייסטו האבן די שאלה צו חוששין לזרע האב, לגבי וואס איז א נפקא מינה, אותו ואת בנו איז נאר נוהג ביי בהמות, so ס'איז נאר נוגע ביי בהמות און ממילא אותו ואת בנו גייט נאר זיין נוהג ביי אויב ס'איז א בהמה, so די שאלה איז, איז זיין טאטע א בהמה, איז ער א בהמה אדער נישט, די שאלה האב איך דא מיסמענטשט all the time, דאס איז נאך א שמועס. יעצט די שאלה, די שאלה איז דא עפעס אנדערש נאך א זאך. יעצט די שאלה איז דא אויך ביי אויס ביי כיסוי הדם, כיסוי הדם איז פארקערט, כיסוי הדם איז נוהג נאר ביי א חיה, פארוואס איז כיסוי הדם נוהג נאר ביי א חיה נישט קיין בהמה? אויך ביי עופות, ביי חיות און עופות. פארוואס איז נאר נוהג ביי חיות און עופות נישט ביי בהמה? ווייל די דם פון א בהמה גייט אויף די מזבח. איז וועגן דעם סגייט אויף די מזבח. די דם פון א חיה און א עוף וואס גייט נישט אויף די מזבח, איז וואס טוט מען מיט דעם? דארף מען עס צודעקן, ווייל דאס זאל מען נישט, די שדים זאלן נישט דמי הנפש ביי דם הנפש וכיפור, וועגן דעם טאר מען נישט עסן קיין דם. חלב וועגן דעם אויך. חלב גייט אויף די מזבח, וועגן דעם חלב א בהמה טאר מען נישט עסן ווייל ס'באדעקט די מזבח, חלב פון א חיה וואס גייט בכלל נישט אויף די מזבח מעג מען עסן, דאס איז א חלק פון די זעלבע ענין. וואס? א עוף איז רוב עופות טאקע זענען נישט כשר לגבי מזבח, נאר א תור בני יונה, יא איז א יוסף במינו, בקיצור איז עיין די רמבן אין פרשת אחרי שם שם, על כל פנים איז דאס די נושא, so לאמיר לאמיר פשוט צוריק ברענגען די גאנצע זאך, ס'דא אותו ואת בנו וואס איז דא נוהג נוהג נאר ביי בהמה. ס'דא כיסוי הדם וואס איז נוהג נאר ביי חיה. יעצט ווען דו האסט א כוי וואס זיין טאטע איז איינס און די מאמע די אנדערע, וואס גייסטו טון דעמאלטס? איז וואס? כ'הער נישט. מתנות כהונה, מתנות כהונה איז ר' אחאב קיבה איז נוהג נאר ביי בהמה, און וועגן דעם גייסטו האבן ווייטער די זעלבע שאלה, און דארט גראדע מתנות איז ווארפט מען נאך א זאך אריין אין די mix, דאס איז המוציא מחברו לבריות און ממונות. So, המוציא מחברו לבריות, so אויב איך האב נישט קיין קלארע הכרעה וואס עס איז און ס'איז א ספק, קען איך זאגן פאר די כהן אז איך בין מפריש די מתנות און איך גיי עס אליין עסן. יעצט, ווייל המוציא מחברו לבריות. So יעצט איז אזוי, פאר מען גייט דא אריין אין די דף, אונז האמיר געזען ביז יעצט צוויי מהלכים, איין מהלך זאגט אז אז איך בין חושד לזרע אב, דאס מיינט אז עס איז פונקט אזוי זיין טאטע'ס קינד ווי זיין מאמע'ס קינד, און ממילא איז גייט גייט מען גייט מען אויב די טאטע איז א בהמה ער מען נישט טאר נישט עסן די חלב, און אויב די טאטע איז איז א חיה טאר מען נישט דארף מען מאכן כיסוי הדם, און meaning אפילו אויף יום טוב איז מען מחיוב מן התורה צו מאכן כיסוי הדם, און ממילא מעג מען מאכן אויף יום טוב כיסוי הדם, ווייל ווייל איז מחיוב מן התורה ווייל זיין טאטע איז א חיה, איז אונז גיימיר זעהן אז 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 okay איך דארף נישט זאגן די גאנצע דף אויסענווייניג, יעצט פארוואס זאג איך די זאכן פארדעם, ווייל מען גייט דא נעמען יעצט די אלע information וואס מען האט געטון און מען גייט יעצט מישן. און מישן און מישן און מישן און מישן ביז קיינער גייט no man standing. So לאמיר גיין, און after that, again, לסיכום, אותו ואת בנו נוהג נאר ביי בהמה, כיסוי הדם איז נוהג נאר ביי חיה, און און א כוי קען מען מאכן די צוויי אופנים. זאגט די גמרא תנו רבנן אותו ואת בנו נוהג בכלאים ובכוי. so אותו ואת בנו נוהג סיי ביי כלאים סיי ביי כוי, רבי אליעזר אומר כלאים, וואס איז כלאים הבא מן העז ומן הרחל? אותו ואת בנו, אזא כלאים איז אותו ואת בנו נוהג בו אזוי ווי די תנא קמא האט געזאגט, אבער כוי, אין אותו ואת בנו נוהג בו, נישט דא קיין אותו ואת בנו ביי א כוי. אמר רב חסדא. so again, כלאים כולי עלמא מודה אז אותו ואת בנו איז נוהג ביי כלאים, וואס מ'האט יעצט געשמועסט. יעצט וואס איז מיט אותו ואת בנו ביי א כוי? ס'איז מחלוקת רבי אליעזר און חכמים. די חכמים זאגן אז ס'איז יא דא אותו ואת בנו, און רבי אליעזר זאגט אז נישט. אמר רב חסדא, איזהו כוי שנחלקו בו רבי אליעזר וחכמים, זה הבא מן התיש ומן הצביה, די מאמע איז א חיה, די מאמע איז א צביה, די מאמע איז א חיה, צבי by the way איז א נאמען אין תנך, צבי, איז דא א נאמען צבי? ס'איז איינער פון די מלכי יהודה'ס מאמע האט געהייסן צביה, איך בין נישט זיכער צו ס'איז חזקיהו אדער יאשיהו, איך מיין איינער פון זיי, זיין מאמע האט געהייסן צביה, סתם ס'איז א נאמען, מ'זאל וויסן ס'איז א נאמען. הע? צביה, יא, יא יא, איז איז דאס א נאמען? פיין, צבי איז נישט קיין נאמען, אבער צבי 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 איז א נאמען. יא, ווייטער איז, ניין וועגן דעם קען מען שוין געבן א נאמען אזוי אויך, מען קען בכלל געבן א נאמען וויאזוי מען וויל, אבער איך זאג א נאמען וואס האט א מקור, איז צבי האט א נאמען אין תנך, א מקור, און יא, און וועגן דעם, פיין, ניין וועגן ס'איז אויף די ליסט פון די פון די פון די חיות, חיות און בהמות, ס'דא א גאנצע ליסט, ס'נישט דא אזא ליסט, איך האב געמאכט א ליסט, פון מענטשן וואס האבן נעמען אין תנך פון חיות און בהמות, און דאס איז איינע פון זיי, ס'דא אסאך, ס'דא מער ווי דו מיינסט, ס'איז מסתם צוואנציג, דבורה, ציפורה, אזעלכע מיני נעמען, כל מיני נעמען אין תנך וואס איז דא, רחל, right? און נאך א זאך אויף די דף, רחל, רחל, צביה, ס'דא א bunch זאכן, anyway. איז ווי זעמער דא? אמר רבי חסדא, איזהו כוי שנחלקו בו רבי אליעזר וחכמים, זה הבא מן התיש ומן הצביה, די מאמע איז א חיה. היכי דמי, לאמיר זען. אילימא בתיש הבא על הצביה וילדה וקא שחיט לה ולברה, זאג מיר אזוי, די מאמע איז א חיה, די טאטע איז א בהמה, און יעצט דעם קינד וויל מען דא שעכטן צוזאמען מיט די מאמע די חיה. זאגט די גמרא, ואמר רב חסדא הכל מודים בהיא צביה בנה תיש שפטור, ווייל שה בנו אמר רחמנא ולא צביה בנו. ווייל אותו ואת בנו איז די תורה זאגט אותו, יעצט די אותו דארף זיין א בהמה, איז אויב די אותו איז נישט קיין בהמה דעמאלטס איז עס מותר, איז היות די first generation כוי גייט זיכער נישט זיין קיין issue, ווייל די אותו איז נישט קיין פראבלעם ווייל די תורה האט נאר גע'אסר'ט שה בנו און נישט צביה בנו, און ממילא קען נישט זיין דאס וואס רב חסדא האט יעצט געזאגט אז די חכמים האלטן אז דא א איסור אותו ואת בנו אויב די מאמע איז א צבי און די קינד איז א mix. עה איז עה ווי מוז מען רעדן? אלא בצבי הבא על התשע דארף מען רעדן אויף די טאטע איז א הערש די מאמע איז א בהמה, אה דא פאסט שוין אותו ואת בנו ווייל די אותו איז מחויב, וילדה וקא שחיט לה ולברה קען אויך נישט זיין, ואמר רב חסדא הכל מודים בהיא תישא ובנה צבי שחייב שה אמר רחמנא ובנו כל דהו, היות די תורה זאגט שה אותו ואת בנו האט די תורה תולה געווען די איסור אין די שה, און אויב די מאמע איז א pure bred שה איז אויב נישט קיין חילוק וואס איר קינד גייט זיין איז דא א איסור אין די תורה אז און ממילא נישט געקומען לכאורה רבי אליעזר חכמים הכל מודים אז שה אותו ואת בנו, און אויב איז א pure שה איז זיכער ער האט זיינע פראבלעם, so די גמרא האט established אז היות ס'תלוי אין די שה איז זיכער כולי עלמא מודה אז אויב די מאמע איז א צבי איז נישט דא קיין אותו ואת בנו, כולי עלמא מודה אז אויב די מאמע איז א שה איז יא דא אותו ואת בנו, נישט קיין חילוק ווי די קינד נישט קיין חילוק ווי די טאטע איז, איז אויב אזוי ווי איז דא ווי פאסט א מחלוקת רבי אליעזר און חכמים? זאגט מיר לעולם מוז מען רעדן בתיש הבא על הצבי, so די מאמע איז א חיה. איך גיי פאר, by the way, פאר יעצט און ווייטער און די גאנצע דף, איך גיי נאר אויסרעדן וואס די מאמע איז, און דאס פארשטיין וואס די טאטע איז, ווייל אונז גיימיר מער, so די מאמע איז א חיה, אבער די מאמע איז א חיה, יעצט, so די מאמע איז א חיה איז זיכער first generation נישט נוהג אותו ואת בנו, וילדה בת, so זי געהאט א בת, איז די בת, פיין, געוואקסן, געעלטערט אין פריידן, חתונה געמאכט געזונטערהייט, ובת ילדה בן, איז דעם אייניקל, פיין, איז די בת, so די בת איז א first generation mix, און ס'האט געהאט א צווייטע קינד, so די בת האט געהאט א קינד, יעצט איז ביי די בת מיט די קינד איז נוהג אותו ואת בנו אדער נישט? אה, ביי וקא שחיט לה ולברה רבנן סברי חוששין לזרע האב, אז מען חושש לזרע האב, און ממילא איז אפילו זיין מאמע איז א חיה די טאטע איז א בהמה, איז דא דא אן עלעמענט פון שה, נו, שה אפילו מקצת שה, ורבי אליעזר סבר אין חוששין לזרע האב, ושה אפילו מקצת שה לא אמרינן. איז beautiful, איז דא דא מחלוקת צי חוששין לזרע האב אדער נישט, אויב דו ביסט נישט חושש לזרע האב איז דאס א pure חיה, אויב ס'איז א pure חיה איז נישט דא קיין אותו ואת בנו, אויב ס'איז חוששין לזרע האב, איז די רבנן האלטן חוששין לזרע האב און ממילא איז שה אפילו מקצת שה, און ממילא איז זיין דא א איסור אותו ואת בנו. זאגט די גמרא, אויב דאס איז די מחלוקת, וליפלוג בחוששין לזרע האב, ופליגא דחנניה ברבנן. זאגט די גמרא, גיי, פארוואס האסטו א זייטיגע מחלוקת ביי א כוי ביי אותו ואת בנו? גיי צו צו די עיקר ענין צו אותו ואת בנו איז דא א איסור פון שעכטן די טאטע אדער נישט, די טאטע מיט א קינד, meaning גיי צו די צו די core פון די issue, און די core פון די issue און גיי נישט נאר א wacky situation וואס איז דא איינמאל אין 300,000, גיי צו די situation וואס איז נוהג ביי יעדע מענטש אין די farm, יעדע מענטש אין די backyard, מעג איך שעכטן די טאטע מיט די baby אדער נישט? אויב רבי אליעזר און די חכמים האבן די מחלוקת און חנניה און די רבנן, איז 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 רעדט פון די main נושא, וואס האסטו רעדן פון עפעס א זייטיגע wacky סוגיא? זאג מיר ניין. לעולם אוודאי מחלוקת איז יא בחוששין לזרע האב, נאר אי פליגי בההיא הוה אמינא אויב די מחלוקת וואלט נאר געווען ביי די חנניה און רבנן סוגיא, הוה אמינא בהא אפילו רבנן מודה דשה אפילו מקצת שה לא אמרינן, קא משמע לן. ווען איך וואלט נאר געזאגט חנניה און רבנן וואלט איך געזאגט אז ווען ס'איז נוגע אזא שאלה וואלט איך געזאגט אזוי, ווען דו רעדסט פון אותו ואת בנו, איז אותו ואת בנו איז חוששין לזרע האב, וואס איז למעשה אותו? ס'שטייט אין חומש אותו, דו קענסט נישט אויסמעקן א ווארט אין חומש, איז אותו ואת בנו א טאטע מיט א קינד טאר מען נישט שעכטן ביום אחד. אבער ווען מען רעדט פון א א א א דריטע generation חושש זיין פאר א מין מקצת שה, מקצת שה איז נאך א שאלה. אזוי וואלט איך געהאט א הוה אמינא. קא משמע לן אז אויב איך בין חושש לזרע האב איז מען חושש אפילו למקצת שה, און אויב איך בין נישט חושש לזרע האב בין איך נישט. און וועגן דעם לעולם אוודאי די מחלוקת רבי אליעזר און חכמים איז identical צו די מחלוקת פון חנניה און רבנן צו חושש לזרע האב אדער נישט, אבער די סיבה פארוואס איך דארף רעדן פון א סוגיא פון א כוי פון א second generation כוי איז ווייל איך וויל דיך זאגן אז אפילו די רבנן עלן אויך האלטן אז ס'איז אסור אלס שה מקצת שה. זאג מיר וואו דתנן, כוי אין שוחטין אותו ביום טוב, ואם שחטו אין מכסין דמו, so כיסוי הדם טאר מען נישט טון יום טוב אויב מ'איז נישט מחיוב, אויב מ'איז מחיוב מעג מען, אזוי ווי מ'מעג שעכטן יום טוב מעג מען אויך מאכן כיסוי הדם, וואס די מלאכה איז, איז קען זיין חרישה, קען זיין אנדערע זאכן, מוקצה, אבער מען טאר נישט מאכן, מען טאר נישט מאכן כיסוי הדם יום טוב, אויב איינער שעכט יום טוב, אויב מען איז נישט מחיוב obviously, so אויב איינער שעכט א חיה, איינער שעכט א הערש אויף יום טוב, אדער איינער שעכט א pigeon אויף יום טוב פאר די סעודה, כל הכבוד, זיי עסן געזונטערהייט, אבער כיסוי הדם, אה, איז מען טאר נישט, איין מינוט, ניין, און מען טאר נישט מאכן, מען טאר נישט מאכן כיסוי הדם, אויב מען איז נישט מחיוב, יעצט. אויב מען איז אויב מען נישט מחיוב טאר מען נישט מאכן. יעצט, וועגן דעם טאר מען נישט שעכטן א כוי יום טוב, ווייל טארסט דיך נישט אריינלייגן אין א שאלה. ווייל כוי איז נישט פשוט צו ס'דארף כיסוי הדם אדער נישט, ווייל לאו דווקא איז א חיה אדער א בהמה, במילא טאר מען נישט. נאר אויב דו האסט געשאכטן, מאך נישט קיין כיסוי הדם, אזוי שטייט אין די משנה אין ביצה. גמרא, במאי עסקינן, לאמיר דאס dissect ן א second. ווי אזוי איז דעם בחור געווארן א כוי? ווי אזוי איז ער אנגעקומען צו דעם situation? אילימא בתר שבא לצבי אז די מאמע איז א חיה, וילדה, איז בין לרבנן בין לרבי אליעזר לישחוט וליכסה. כולי עלמא מודה אז די מאמע, אז די קינד איז מיחס נאך די מאמע. איז אויב זיין מאמע איז א חיה, איז לכאורה איז ער זיכער מחיוב, ווייל זיין מאמע איז א חיה. פארוואס? ווייל צבי ואפילו מקצת צבי. ווייל ס'שטייט אין די תורה אז א חיה דארף כיסוי הדם, איז אזוי. איז לויט אויב דו האלטסט חוששין אז אין חוששין לזרע אב, איז ער א pure חיה. אויב דו האלטסט חוששין לזרע האב, אבער דו האלטסט דיך אויך דיין גאנצע חוששין לזרע האב ווייל דו זאגסט דאך אז מקצת אמרינן, איז ער האט דאך זיכער די מקצת פון זיין מאמע, איז אויב אזוי איז ממה נפשך צו דו האלטסט חוששין לזרע האב צו דו האלטסט אין חוששין לזרע האב, מקצת חיה איז ער זיכער, און ממילא וועט ער דארפן האבן כיסוי הדם. אלא בצבי הבא להתיש די מאמע איז א בהמה, וילדה, זאג מיר אזוי, אי לרבנן ליחשוד וליחסר. לויט די רבנן וואס האלטן אז שה מקצת שה אמרינן, און ממילא צבי מקצת צבי אמרינן, איז אפילו מצד זיין מאמע דארף ער נישט קיין כיסוי הדם, אבער מצד זיין טאטע איז ער מחיוב מן התורה כיסוי הדם, ווייל אזוי ווי ס'איז דא א איסור תורה אותו ואת בנו, איז דא א מצוות כיסוי הדם. אי לר' אליעזר לישחוט ולא ליכסה, קיין ספק איז דא נישט דא. ווייל לויט ר' אליעזר איז עס וודאי נישט מחיוב אין כיסוי הדם, איז שעכט געזונטערהייט. פארוואס שטייט אז מ'טאר נישט שעכטן און אויב דו שעכטסט מאכסט קיין כיסוי הדם? ממה נפשך. לויט ר' אליעזר אז אין חוששין לזרע האב, ש I'm sorry, לויט ר' אליעזר וואס האלט אז אין חוששין לזרע האב, שעכט געזונטערהייט און מאכט נישט קיין כיסוי הדם, זיין מאמע איז א בהמה. אויב לויט די חכמים וואס האלטן יא חוששין לזרע האב, איז שעכט און מאכט כיסוי הדם ווייל זיין טאטע איז א חיה. זאג מיר לעולם מוז מען רעדן אזוי, בצבי הבא להתיש, אזוי ווי מען האט גערעדט יעצט, די מאמע איז א בהמה, און ורבנן ספוקי מספקא להו, אי חוששין לזרע אב או אין חוששין לזרע אב, דאס די פריערדיגע בלאט וואס מען האט געזען, די גאנצע נושא פון די בלאט איז, זאגט מען חוששין לזרע אב לקולא אדער נישט, דאס איז וואס די גמרא זאגט, דאס איז די פראבלעם פון די רבנן. די רבנן ווייסן נישט, און אויב זיי ווייסן נישט נעמען זיי אן אלע חומרות, איז אותו ואת בנו טאר מען נישט מאכן ווייל ווייל קען זיין ווייל קען זיין איך בין חושש ווייל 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 די מאמע איז א בהמה, so דאס איז זיכער, so מצד די מאמע אותו ואת בנו קען מען נישט, אבער איך גיי נישט מיקל זיין און זאגן אז די טאטע איז א חיה און איך קען יעצט וועגן דעם טון א מלאכה אין יום טוב, ווייל ס'קען זיין אז אין חוששין לזרע האב, און ממילא ווייס איך נישט נעם איך אן ביידע חומרות. זאג מיר אימא דרבנן מספקא להו לרבי אליעזר פשיטא ליה, זאג מיר עס איז משמע אז אויב די רבנן זענען מסופק איז רבי אליעזר איז פשוט, רבי אליעזר האלט זיכער אז אין חוששין לזרע האב בכלל, און וועגן דעם זאגט רבי אליעזר אז אותו ואת בנו איז מותר. נו, והתניא, והא דתניא אז זרוע ולחיים וקיבה נוהגין בכוי ובכלאים, so די זרוע לחיים וקיבה דאס איז נאר נוהג בהמה, איז נוהג ביי א כוי. רבי אליעזר אומר כלאים הבא מן העז ומן הרחל חייב במתנות, בכוי פטור מן המתנות. so ס'איז consistent. די רבנן האלטן אז סיי אותו ואת בנו איז א בהמה'דיגע סוגיא, סיי מתנות כהונה, זרוע לחיים וקיבה איז אויך די בהמה'דיגע סוגיא. איז די רבנן האלטן אז ביידע איז נוהג סיי ביי כלאים און סיי ביי כוי. רבי אליעזר איז consistent און ער זאגט אז ביידע לקולא נישט. סיי אותו ואת בנו מעגסטו שעכטן ביידע ביום אחד, און סיי מתנות כהונה דארף מען נישט געבן, דארף מען נישט געבן. זאגט די גמרא, איז אזוי, בשלמא דרבי אליעזר דפטור במאי עסקינן, אילימא בתשע בעל הצביעה, אז די מאמע איז א הערש, און מאמע איז א חיה, איז איז אזוי, איז אזוי, בשלמא דרבי אליעזר דפטור קסבר שה אפילו מקצת שה לא אמרינן, so איך זאג נישט מקצת שה, ממילא איך בין נישט חושש לזרע האב. אלא רבנן, און ממילא שטימט אלעס כפתור ופרח, סיי פארוואס איז נישט דא קיין אותו ואת בנו, סיי פארוואס איז נישט דא קיין סיי וואס איז נישט דא קיין מתנות כהונה. אלא לרבנן הוא דסברי שה אפילו מקצת שה, די רבנן האלטן אז שה מקצת שה, און ממילא איז יא דא דא א פראבלעם פון אותו ואת בנו, מ'דארף חושש זיין מן התורה. okay, so איך פארשטיי פארוואס אותו ואת בנו איז א issue, און איך פארשטיי פארוואס מ'דארף געבן מתנות כהונה, ווייל למעשה די בהמה איז 50 פראצענט א בהמה, און 50 פראצענט פון די מתנות קומען זיך פארן כהן, איז אזוי, אבער 50 פראצענט נישט, איז אזוי. בשלמא פלגא לא יהיב ליה, האלב דארף מען נישט געבן ווייל די האלב איז א חיה, אבער אידך פלגא, לימא ליה אייתי ראיה דחוששין לזרע האב איז כהן. אויב די רבנן האלטן אז חוששין לזרע האב איז נאר א ספק, איז מיט וועלכע רעכט קומט די כהן נעמען דא די אנדערע האלב? מיט איין האלב איז ער זיכער פטור, מצד די מאמע איז ער זיכער פטור, אבער די חוששין לזרע האב איז נישט קיין הכרעה איך בין וודאי חושש לזרע האב, און די כהן קומט זאגן געב מיך פופציג פראצענט פון די מתנות ווייל איך בין חושש לזרע האב די טאטע, זאג איך חוששין לזרע האב איז נאר א חומרא. חוששין לזרע האב איז נאר ביי אותו ואת בנו, ס'איז נאר א חומרא. אבער די חכמים האבן קיינמאל נישט מכריע געווען אז אותו ואת בנו, און אז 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 חוששין לזרע האב איז אויב אזוי, ברענג א ראיה אז חוששין לזרע האב. און פון די fact אז די רבנן זאגן איך בין מחויב צו געבן מתנות, איז משמע אז זיי האלטן אז מ'איז ממש מחויב. אלא קען מען נישט רעדן אויב די מאמע איז א חיה. מוז מען רעדן אלא בצבי הבא על התשע וילדה. וואס דעמאלטס איז איז אזוי, בשלמא לרבנן מאי חייב, חייב בחצי מתנות, ווייל דעמאלטס איז מען זיכער חו לזרע אם, כולי עלמא מודה א קינד איז די מאמע'ס קינד, איז אבער דאס איז זיכער אז פופציג פראצענט פון די מתנות דארף מען געבן, און די אמת איז, איך קען הערן אז מען זאל אפילו דארפן געבן די גאנצע מתנות, אבער אויב דו האלטסט חוששין לזרע האב, איז לויט די חכמים נאר דארפן געבן האלב פון די מתנות. מאי חייב חייב בחצי מתנות, אלא רבי אליעזר, ליחייב בכולהו מתנות, רבי אליעזר זאגט אים איז פטור פון מתנות כהונה, פארקערט פארוואס? ווייל ער האלט אז אין חוששין לזרע האב, אבער לכאורה פונקט פארקערט רבי אויב דו האלטסט אין חוששין לזרע האב איז די קינד א pure בהמה איז א pure בהמה דארפסטו געבן די גאנצע מתנות, עט אויסקומען פארקערט אז רבי אליעזר וואלט נאך ווען געדארפט מחמיר זיין מיט די מתנות מער ווי די חכמים. גמרא לעולם בצבי הבא על התשע וילדה, so מען רעדט. ווייטער די situation ווי מען רעדט יעצט אז די מאמע איז א בהמה, אויב די מאמע איז א בהמה האט מען געזאגט אז לויט רבי אליעזר שווער וואלט מען געדארפט געבן די גאנצע פאר די כהן, ורבי אליעזר נמי ספוקי מספקא ליה חוששין לזרע האב או לא, זאגט די גמרא רבי אליעזר האט אויך א ספק, so רבי אליעזר ווען די כהן קומט און די כהן איז תובע, אין א געוויסע וועג רבי אליעזר האט א שטערקערע ספק ווי די חכמים, די חכמים זאגן אז עס איז זיכער א בהמה קען זיין א חיה, רבי אליעזר זאגט. רבי אליעזר זאגט, רבי אליעזר האט די זעלבע ספק, וואו די מחלוקת מיר זעהן א second, רבי אליעזר האט אויך די ספק, און מילא ווען די כהן קומט צו רבי אליעזר און ער זאגט געב מיר די געב מיר די מתנות, זאגט די זאגט די בעלים צוריק, ווער זאגט אז אפשר חוששין לזרע האב, און אויב איז חוששין לזרע האב איז ער פטור פון מתנות כהונה, זאג מיר beautiful, האסט סיי רבנן וואס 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 איז חושש מספק, סיי רבי אליעזר וואס איז חושש מספק, זאג מיר אויב אזוי, ווי קומען די רבנן מספקא לרבי אליעזר מספקא במאי פליגי? און וואס איז די מחלוקת רבי אליעזר און חכמים? ביידע זענען מסופק צו חוששין לזרע האב אדער נישט. גמרא בשה ואפילו מקצת שה. זאגט מען ווען די תורה זאגט שה מיינט ער מקצת שה אדער מיינט ער נאר pure שה? איז איז אז וואס? אזוי, רבנן סברי שה ואפילו מקצת שה, און ממילא דארף מען געבן מתנת כהונה. פארוואס? ווייל אויב ס'איז דא א מקצת שה involved ביסטו מחיוב מן התורה צו געבן מתנת כהונה. און און ממילא איז דא א איסור מן התורה פון אותו ואת בנו ווייל ס'איז דא א מקצת שה. און יא, ורבי אליעזר סבר שה ולא מקצת שה. און ממילא איז ווען די תורה זאגט שה מיינט ער נאר א גאנצע שה. יעצט again, איז נאך אלץ מסופק צי חוששין לזרע האב אדער נישט. פשט איז אזוי. אויב האלט רבי אליעזר שה ואפילו מקצת שה לא אמרינן, איז דעמאלטס איז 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 האלט איך בין נישט מחיוב צו געבן אויב ס'דא א מקצת שה, אבער ס'קען זיין אז אויב אז אז אויב דו האלטסט חוששין אין חוששין לזרע האב, וואלט מען נאך אלץ געדארפט זיין מחיוב. נאר די שאלה איז ער ווייסט נישט, ער ווייסט נישט וואס מען טוט דא, ער ווייסט נישט מ'איז יא חושש לזרע האב, נישט זרע האב, מ'גייט נאך די טאטע מ'גייט נאך די מאמע, איך ווייס גארנישט, איז שה מקצת שה לא אמרינן, און ממילא איז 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 המוציא מחברו עליו הראיה. אמר ר' פפא הלכך, so ר' פפא מאכט א much needed סיכום. so לאמיר דא מאכן א סיכום פון אלע, א ריזיגע mix, ווייל אונז האמיר דא חוששין לזרע האב, אין חוששין לזרע האב, ספיקא מספקא ליה, שה מקצת שה, there's a lot of moving parts. איז לאמיר זען אזוי, הלכך לענין כיסוי הדם און מתנות, וואס דאס כיסוי הדם איז מען נאר חייב ביי חיה, מתנות איז מען נאר חייב ביי בהמה. למשכחת איז מען נישט אלא בצבי הבא לתשע. די מחלוקת ביי כיסוי הדם און ביי מתנות עט נאר זיין שייך א מחלוקת אויב די מאמע איז א בהמה. דבין לרבנן בין לרבי אליעזר מספקא ליה חוששין לזרע האב או לא. זיי ביידע זענען מסופק צו חוששין לזרע האב. ווייל אויב איינער וואלט געהאט א וודאי וואלט איך געקענט גיין לקולא. so וועגן דעם איז אזוי. וקמיפלגי בשה ואפילו מקצת שה. און די מחלוקת איז אויב שה מקצת שה אמרינן אדער נישט. און וועגן דעם אזוי. לויט רבי אליעזר. לויט רבי אליעזר. so so לויט די חכמים ביידע זענען חושש איז ביידע גייען האלטן ביידע זאגן אז אז ביידע זענען חושש ביידע זענען מסופק און ממילא אויב ביידע זענען מסופק איז אוודאי איסור קען קיינער נישט זאגן אבער אוודאי היתר האט רבי אליעזר יא ווייל רבי אליעזר זאגט אז שה מקצת שה לא אמרינן, און היות ער איז א מקצת שה אדער א מקצת צבי, איז דעמאלטס איז איז לא אמרינן, איז מען פטור פון כיסוי הדם אויף יום טוב. איינער געזאגט. ווייל צבי מקצת צבי לא אמרינן, מוז אין מתנות כהונה איז מען אויך פטור ווייל שה מקצת שה לא אמרינן, און ממילא איז אין די חכמים האלטן ביידע איז יא אמרינן און ממילא איז היות זענען מסופק איז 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 מתנות כהונה עס דארפן געבן ווייל שה מקצת שה אמרינן איז מען מחיוב אפילו ס'איז נאר א מקצת שה, אותו ואת בנו איז מען חושש אויך ווייל שה מקצת שה. און כיסוי הדם איז נישט טארן מאכן ווייל ניין. איין מינוט, גיב מיך א second. אה, so די גמרא גייט דאס, די גמרא גייט עס אויסרעדן. לאמיר זען. בין לרבי אליעזר בין לרבנן מספקא ליה חוששין לזרע האב או לא, וקמיפלגי בשה ואפילו מקצת שה. לענין אותו ואת בנו, משכחת לה, בין בתיש שבא לצבי בין בצבי הבא לתשע. ביידע. צו עס איז נישט קיין חילוק וואו די מאמע איז. בתיש שבא לצבי ולאיסורא דרבנן, אותו ואת בנו. ולאיסורא דרבנן סברי דילמא חוששין לזרע האב, און שה ואפילו מקצת שה, און ממילא מ'דארף חושש זיין פאר איסור תורה. ואסור. ורבי אליעזר סבר נינהו נמי דחוששין לזרע האב, שה ואפילו מקצת שה לא אמרינן, און ממילא איז עס מותר. בצבי הבא לתשע, אויב די מאמע איז א בהמה, און למלקות. רבנן סברי נינהו נמי דחוששין לזרע האב, שה ואפילו מקצת שה אמרינן ומלקינן ליה ווייל די תורה האט גע'אסר'ט אפילו מקצת שה. ורבי אליעזר סבר איסורא איכא מלקות ליכא. ווייל איסורא איכא דילמא אין חוששין לזרע האב, והאי שה מעליא, מלקות ליכא, דילמא חוששין לזרע האב, ושה ואפילו מקצת שה לא אמרינן. יא? פארוואס? בנוגע אותו ואת בנו איז דא א שאלה דא אזוי, לויט ר' לעזער, so אותו ואת בנו איז נישט קיין חילוק ווער די טאטע ווער די מאמע איז, ווייל לויט די רבנן גיי איך אייביג זאגן אז איך דארף חושש זיין. אדער איז עס א pure שה, אדער איז עס א מקצת שה, און ביידע פון די case איז א איסור תורה. און לויט די רבנן, און לויט רבי אליעזר איז, לויט רבי אליעזר איז עס מותר, ווייל אדער, אדער איז עס, אויב איך בין, אויב די מאמע איז א חיה, און אין חוששין לזרע האב, איז דאך מותר. אויב די מאמע איז א חיה און יא חוששין לזרע האב, איז נאך אלץ א מקצת שה, און מקצת שה האט די תורה קיינמאל נישט גע'אסר'ט. אויב די מאמע איז א בהמה, אויב די מאמע איז א בהמה איז אזוי, אויב חוששין לזרע האב איז איז א מקצת שה, און אויב אין חוששין לזרע האב, וואלסטו טאקע נישט געמעגט. נו, אויב אין חוששין לזרע האב און די מאמע איז א בהמה וואלסטו לכאורה נישט געמעגט אפילו לויט ר' אליעזר. איין מינוט, לאמיר זען ווי דאס שטימט. אה, אין הכי נמי, די גמרא זאגט אז עס איז טאקע אסור. אז אז אויב די מאמע איז א בהמה וואלט געווען אסור אפילו לויט רבי אליעזר. נאר די שאלה איז צו מען געבט מלקות. די חכמים האלטן מען געבט מלקות, רבי אליעזר האלט אז מען געבט נישט קיין מלקות ווייל לא אמרינן מקצת שה. די עולם האט דא, די עולם האט דא מיטגעהאלטן? ס'איז געשמאק, זייער beautiful. לאמיר גיין נאך, פון דא איז ליינט זיך א מחיה. דא איז די שאלה, וואס איז דער קוי למעשה? וואס איז ער? אמר רבי יהודה, קוי בריא בפני עצמו הוא. ער נישט קיין חיה, נישט קיין בהמה, נישט קיין כלאים, ס'הייבט זיך לאדם די גאנצע מעשה. ער איז א מין בפני עצמו. א בחור, יא, נישט קיין, נישט דאס, איז א בחור. ולא הכריעו בו חכמים מין בהמה מין חיה. און ממילא לכאורה דארף מען אננעמען יעדע, אלע, יעדעמ'ס חומרות. סיי די חלב איז אסור, סיי די עושה את בנו איז אסור, סיי די, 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 די כיסוי הדם איז ער מחיוב. מ'גייט מאכן אלע, אלע חומרות. ר' נחמן אמר קוי זה איל הבר. איז א איז א בהמה און איז א wild א wild איל. וואס? ס'איז א חיה? וואס זאגט רש"י? איל הבר איז א חיה. איל זכר הגדול ביערים. זאגט רש"י, סאו לאמיר זאגן ס'איז א מין חיה. okay. כתנאי. קוי זה איל הבר ויש אומרים זה הבא מן התיש מן הצבי דאס האט מען געזען אין די גמרא ביז יעצט. רבי יוסי אומר קוי בריא בפני עצמו ולא הכריעו בו חכמים מין חיה מין בהמה. רבי שמעון גמליאל אומר, מין בהמה ושל בית דשא מגדלין מן עדרים עדרים. איך קען מענטשן וואס האבן עס געפארמט, און די מענטשן האבן עס געפארמט, מענטשן האבן עס געברידט, מוז זיין אז ס'איז א בהמה. איז דא דא פיר שיטות, אדער איז עס א וודאי חיה, אדער איז עס א וודאי בהמה, אדער איז עס א כלאים, אדער לא הכריעו בו חכמים. פיר שיטות. אמר רבי זירא, אמר רבי ספרא אמר רב המנונא, הני עיזי דבעלי, די די wild goats, כשרות לגבי מזבח. so wild goats האסטו א ענדליכע פראבלעם צו א קוי. מצד זיין wild nature זעהט ער אויס ווי א חיה, מצד די fact אז ער איז א goat זעהט ער אויס ווי א בהמה, נו, אבער אויף די מזבח קען מען נאר ברענגען בהמות, מעג מען ברענגען עיזי דבעלי, עיזי דבעלי מיינט ציגעלעך פון די וועלדער, מעג מען עס ברענגען אדער נישט? איז ער זאגט אז מען מעג יא, כשרות לגבי מזבח דאס איז מין בהמה, סבר לה כי הא דאמר רבי יצחק עשר בהמות מנה הכתוב ותו לא, ס'איז דא עשר בהמות אין די אין די ליסט פון כשר'ע חיות אין די תורה איז דא נאר צען, און ממילא any וואס איז נישט איינע פון די צען חיות איז א בהמה, און ממילא איז ער קען מען אים ברענגען אלס א קרבן. גמרא והני מידי לא חשיב להו בהדי חיות, ס'איז נישט אין די ליסט פון די חיות, ס'איז נישט קיין איל צבי ויחמיר שור זמר, ס'איז נישט איינער פון זיי, שמע מינה דעז נינהו איז א ציגעלע, מתקיף לה רב אחא בר יעקב אימא איל וצבי פרט, אפשר, ניין אפשר קען איך לערנען אנדערש, אפשר קען איך לערנען אז שטייט ערשט אין די תורה די פרטים די איל צבי ויחמיר, נאכדעם שטייט כל בהמה כלל, איז פרט אויב שטייט די פרט פאר די כלל, איז נעשה כלל מוסיף על הפרט, כתיבה. און ממילא איז יעדע זאך קען זיין בכלל חיה, איז אויב אזוי איז וואלט אלץ געדארפט זיין אסור, ואם כן כל הני פרטי למה לי. אויב יעדע זאך אין די וועלט איז א מין חיה, איז דעמאלטס זאג נאר צאן, און יעדע זאך איז זאג נאר אייזן און שה, יעדע זאך איז נישט קיין פשוטע אייזן און שה, איז א חיה. מתקיף לה רב אחא בריה דרב איקא ודילמא. איז דאס איין קשיא אז ס'קען זיין ס'איז אסור. נאך א קשיא איז, ודילמא מיני דעכו נינהו, אפשר איז א עכו, דו ווייסט יעדע מין עכו, עכו איז א מין אקס, איז אפשר א מין עכו, איז א מין חיה טהורה. אמר ליה רב אחא בריה דרבא לרב אשי, ואמרי לה רב אחא בריה דרב אבהו לרב אשי, ודילמא מיני דסוי או מיני דזמא נינהו, אונז ווייסן מיר נישט פונקטליך וואס די אלע מיני חיות זענען, און ממילא קען זיין די עיזא דבעלי איז א מין חיה, ווי קענסטו ברענגען אלס א קרבן אויף די מזבח? אמר ליה רב חיננא לרב אשי, אמימר שרי תרווייהו. נישט נאר דעם, דו זאגסט אז מ'קען עס ברענגען על גבי מזבח, אמימר האט געזאגט מ'מעג עסן חלב, פשט ס'איז א pure חיה, ס'איז בכלל נישט קיין מין בהמה, ס'איז א pure חיה, אויב די חלב איז מותר. בעו מיניה, אבא בריה דרב מנימין בר חייא מרבינא בר חייא, הני עיזי דבעלי, אה, די די שאלה, מהו לגבי מזבח. אמר ליה, עד כאן לא פליגי רבי יוסי ורבנן, אלא שור הבר. ס'דא מחלוקת בנוגע די שור הבר, וואס א שור הבר האט א ענליכע פראבלעם, צו ס'איז א שור צו ס'איז א שור הבר. right, א שור איז א בהמה, א שור הבר איז משמע ס'איז א חיה. שור הבר מין בהמה. רבי יוסי אומר מין חיה, די רבנן סברי מדמתרגמינן תרבלא, איז תרבלא מיינט טור בעלה, בעלה מיינט, אזוי ווי איז דא עיזא דבעלה, איז דא תורא דבעלה, תורא דבעלה מיינט א שור הבר, א שור פון די וואלד, איז היות תרגום טייטשט די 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 טייטשט עשוי אז ס'מיינט א טור בעלה, איז תרגום אונקלוס האט מכריע געווען אז ס'איז א מין חיה. I'm sorry, שור הבר, מדמתרגמינן תרבלא, וואס טייטשט תרגום איז א תרבלא? שור. אז א שור, אה, איז אויב אזוי איז עס א מין בהמה. ורבי יוסי סבר מדקחשיב ליה בהדי חיות, מינה דחיי. אבל הני, דברי הכל מינה דעזי, דאס איז זיכער א עז. מתקיף לה רב אחא בריה דרב איקא, ודילמא מינה דעכו נינהו, אמר ליה רב אחא בריה דרב אשי, ודילמא מינה דסוי מינה דזמי נינהו. אמר ליה רב נחמן לרב אשי, אמאי משרת אביי, און ממילא איז אונז איז דאס די גמרא וואס די גמרא האט פריער גע quote ט, איז בנוגע די עיזא דבעלה ווייס איך נישט. עיזא דבעלה איז א שאלה. אמימר האט מתיר געווען די חלב, און ממילא איז עס א חיה. ר' זירא אמר ר' ספרא האט געזאגט מען קען עס ברענגען לגבי מזבח, די גמרא האט כל מיני קשיות אויף דעם, so ס'איז אדער א מין בהמה אדער מין חיה, שור הבר איז א מחלוקת רבי יוסי און די חכמים, און פון דעם by the way איז א buffalo איז א גרויסע שאלה צו מין חיה מין בהמה, צו חלב פון א buffalo איז מותר אדער נישט, ס'איז א גרויסע שאלה, על כל פנים איך מיין שולחן ערוך, anyway, ס'איז מחלוקת. על כל פנים איז דאס איז די דאס איז די נושא, so לאמיר פשוט אביסל עס צוזאמברענגען. אונז האבן געזען, so די לעצטע חלק פון די דף האבן מיר געזען אז א כוי האסטו פיר options, אדער ס'איז אוודאי חיה, אדער ס'איז אוודאי בהמה, אדער ס'איז א כלאים, אדער ס'איז לא יכריעו בו חכמים. יעצט, לגופו של ענין אונז האבן געהאט א עמוד א האלב וואס האט דן געווען די גאנצע סוגיא פון כוי פון די פערספעקטיוו אז ס'איז כלאים. און די נושא איז געווען אז אויב חוששין לזרע האב, אדער אין חוששין לזרע האב, די גמרא איז געבליבן אז כולי עלמא מודה חוששין לזרע האב, די שאלה איז נאר צי מען זאגט מקצת שה אמרינן אדער נישט. יעצט אויב דו אויב דו זאגסט נישט יעדע זאך איז א נגיעה וואס איז נגיעה צו מען זאגט מקצת שה, און רבי אליעזר זאגט נישט מקצת שה ער זאגט נישט מקצת צבי, און וועגן דעם לויט רבי אליעזר גייסטו קענסטו גיין קענסטו גיין אפילו לקולא, ווייל די תורה האט נאר גע'אסר'ט די אויב יעצט אויב אויב די מאמע איז איז א איז א בהמה וועסטו האבן מער problems, אויב די מאמע איז א בהמה איז דעמאלטס כולי עלמא מודה אז מ'איז שולדיג די מאמע, so אותו ואת בנו וועט זיין א איסור לויט רבי אליעזר אפילו די מאמע, און נאר די מאמע, מלקות וועסטו נישט באקומען, אבער אבער עס וועט זיין אסור. אויב לויט די חכמים איז across the board גייסטו אייביג דארפן חושש זיין אלעס לחומרא, ווייל סיי שה מקצת שה צבי מקצת צבי, און סיי חוששין, so לויט די חכמים גייסטו אייביג זאגן לחומרא. לויט ר' אליעזר איז איז אזוי, בנוגע כיסוי דם איז נישט זיין מחיוב, ווייל צבי מקצת צבי לא אמרינן, בנוגע מתנות כהונה איז שה מקצת שה לא אמרינן, און בנוגע אותו ואת בנו, איז נאר אויב אותו ואת בנו מדרבנן ווען די מאמע איז א בהמה, אבער חוץ פון דעם וועט אלעס זיין מותר, ווייל אפילו אויב דו ביסט חושש לזרע האב, שה מקצת שה לא אמרינן, און די תורה אסר'ט נאר pure breeds, און דאס איז אפילו חוששין whatever, א pure breed איז עס נישט. ושלום.